Khulungkha joto Tiprasa no tini ang kaisa phai sok phai jak kaisa special jaga o sini paharpur ni Hachuk paithago phai sok phai mani pore kaisa sini agi ni Tiprasa borok ro bahai ke tongma chamani yawno ang phunungwan musugo bahai ke Gairing o tongwi thang tabo gle ang Gairing sakao no le Gairing ni ok agi tong le kepora te kaisa krai pila ha no phunu musu na de le hi Gairing Hachuk tong thok sa thok agi sin borok rok tongwi thang tak digital era phone agi ni tong thok sa thok tong thamani nai di oro sakani go belai nai thok belai sa tong thok no barbu boyar tulu nang sisi kheng tong te Gairing bising ob no phunung nai kho ole Gairing bahai tong nai di Gairing tawag le yanding ki kitchen sinibo oro Gairing tongwi Gairing tongwi khaichai thangnai dok borongni nog busa hai khaba mami sungsama nok le haken khaibu oro jakani wa hake khaibi ni ang omta hai khaijak telka culture ro bunugu specially omta ke khaijak nugmani hinkene Nagamis te Nagaland borok no khaijak omta ke habu phangbai khaibi hake khaijak nugu te kaisa khane Arunachali bobo omta ke nog bisingo char tangi omta ke char tangi nog bising omta ke thapa khayo so bono jung omta hai ro culture ro kisai mesa sini culture no preserve khaibani nangkho jung omta hai ro bu nog nang je suk nog ha nog building ke tangphan omta hai nog chikon te phan tang na rege sin culture no naragan bagi nangkho tale phatar yang khena phatar tong to thok khung tong go ro jakani ba belai ke tong to thok bon tini ang phaibi Hachuk belai kusugle ka phaila ha kusuk kawe intak sok phaila ha but belai ke bkha tong thogo omta hai rok phaibi kedukma Hachuk sarai phangsini phatar ma tongwi Hachuk tongwi tongmani tak para phaim ta explore khainu phaila ke neono phunung musuwa yadi yang hook khai lekhana or jagan bo yang saka thungna hook khaibe take hook sarijak inke amatma bo ang tu buphang ya sepeng buphang ding khama aro jagani ba belai tong to thok kesang sing tong bisingoi bu or hal hangkene tawani bagi kesang tong region kene nobar thung ding sing phaibar jagani okene yang sing nobar nang so te tola sing nobar phaibu mo wa ni si tang thung nobar pasang yang ni kai kesang belai tong to thok haipeno kosto bu tongo hu khaiba ni ke to kisa kosto na hai angke angbo om tar ko settling gi tongwan musu city life stress tongo sit nang tongwani nang buini culture nang buini tong samu bo follow khaibi bo bai tongwani ke ni je nior bu rang tei nanggu bo ta heng thang kabang ma no han bono ta ang sik sai khnalia but om ta life robu belai khe agin borok robu tong to thok khen tongwi chawi thangbai khana kaha khen belai khusing jak or phai Gairing bahai bule tang janai hai tong Gairing tong to thok tabo yanding buskang ding bu tongu yanding khen bu hu khai ni hin khai jak yanding ke khara tabok jung yang tei saka kanai kho omo almost top homo or jaga ni bo no ang tei sa thangai juta bo angkhe tolabo Himalaya hin sandal bai se phaimani Himalaya hin tola boi ke phil ha bo nani belai mistake kotong ha ya thek thupu bai ha thung no apan bo tong phunuglia kosto ro no apan no yang nung nai te suk tong thok tong nadi ho no barbu si santi nge no barom tharo khnang tong hai tong ro jaga
So kha khaibni okom tahai export khame rokti na thokjak hi na thokjak na hi tabok teinu je amo khai family bo separately khang te baisa video full kamani hasan kaman so thung par video upload khai phinai inke apane tabuni ok om na thokjak lang like te comment te subscribe khaidi te niong ni logero bai nu share khairodi so that bui bu om tai chini culture chini lagini chini mapha hongsin sin nai chu chu te yong bura buri song tongwi thangmani kona joto bui nuk thung ba ke tongwi thangbai so last le niong no om phunuk sne Gairing so tata ang saka thangpigran dolo joto saka thangbai ang sasing sor ka sai tongmani da so bye bye the full video niong nasing tongdi bono bu kamani busu cost tokheng kai phe kha busu ngkha no bono video upload khairo phine bye bye